Inu anthu amene mmaganiza kwambiri, taganizani, mumvetsera audio iyi, kodi munthuyu ndi wa MCP kapena akunamizira kukhala wa MCP? Ndiye chabwino ngati zili choncho kuti ndi mmene yankholi labwerera, ndilibe kutsutsa kwina kulikonse, ineyo ndikuthokozabe ndithu kuti mwachiona chinthu cha mtengo wapatali makamaka kumbali yanga kuti mwina muthe kundiyankha. Komabe ineyo ndili ndi mantha monga mmene ndanenera poyambirira paja kunena kuti kuyikira kumbuyo kwa anyamata awawa kupanga complicate zinthu kwambiri. Chimene chichitike ndichi, chipani cha dpp tisachichepese. Komanso ifeyo anthu a mcp tisazikuze kwambiri pozitenga ngati anthu anzeru kapena ozindikira anthu okuti tili kunja kwa boma. Palibe chimene tingapange. Ngati titakhala ndi nzeru, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti nkhani ijatu tikuyichepesa lero. Nkhani imene ija tikuyichepesa koma a dpp ayiyamba pena pake. Nkhani izizi zivumbuluka apapa ndi zambirimbiri. Ineyo ndikanakonda kuti kodi sizingatheke kuti anyamata aja taataye, taasiye. Anyamata aja taataye. Pasakhale munthu wamkulu wa kuchipani amene aayikire kumbuyo kapena aateteze anyamata aja chifukwa izizi zikuchita kuoneka ngati kuti mwina a president athu ino a secretary general mayi Kabwira kukhala ngati kuti ndi katundu wathu ndithu okuti ife tikunena kuti ah, this is our property ndipo pasakhale munthu womangogwiragwira katundu wathuyo. Chinthu chimene chichichi chitiwonongera chipani, chipani chathu chiwonongeka and ine I don't think kuti kumapetoko chipani cha mcp chizakhalanso ndi mphamvu ngati tingakakamire kuti anyamata azikwanjewa aziyikidwa kumbuyo under the capacity ya mcp ngati chipani. Mmene mwayankhira bwana Chimwendo kunena kuti mwina muli ndi mantha kuti anyamatawa akhoza kuwululako zinthu zina kumene kuchako is fine. Ndiye mukuona ngati kunena kuti njira yabwino ndiyokuti apangidwe support kuti talimbise mtima, kulimbisa mtimako koti kubwere munjira yonena kuti mwachisanzo tizinena kuti azinena kuti o azikuluakulu aja ali kumbuyo kwathu ndiye asaulule zina kapena mukutanthauza choncho. Komabe ndikuona kunena kuti ayi, anyamata ajatu masiku afika aulula zimenezozo, ndiye tiziziwe akuluakulu zimenezo ndithu. Ngati tingaganize ngati ana achichepere kuneki kuno tikuganiza mozipweteka. Ana ajatu afika pena ponena kuti matukutuku aja athera chifukwa all over a sudden ndinamvanso kuti mpakana akuti amakula mtima, kuakulira mtima apolisi. That's a saddening event imeneyo, samayenera kupanga choncho. They are complicating things unnecessarily. Kupezeka kwa anthu akuluakulu a chipani cha mcp kumene kuja kuwapasa anthu aja confidence kuti I think anthuwa amagwira under the authority ya ulamuliro wa anthu akuluakulu aja, zikuwapasa kulimba mtima kumene kuja kuti anthu amene tagwirawa ndi wolondola ndipo ali ndi kuthekera kokuti zilipo zimene zimachitika. Panalibe chifukwa chokuti munthu wandale apite kumene kuchako kapena kukayikira kumbuyo, ayi. Ndiye malingana ndi yankho lanu limene labwerera apapa, I'm not interested kwambiri kuti mwina ndiyipitirire nkhaniyi, ayi, chifukwa chona kuti zikuoneka ngati kuti mukunena kuti anthu aja ayikiridwe kumbuyo chifukwa chokuti tikuopa. kuti awulula zinthu zambiri, koma ine ndikuona kunena kuti kuwululapo, kuwululako ndiye kukhalapo ndithu, chifukwa nkhani ijatu inuyo mukayionesesa, mwina kapena poti kuganiza kukusiyana, koma maganizo aine, I still feel kunena kuti inquiry ya plane crash ija apanga, imene ijayo ndithu apanga. Zimenezo mundikhulupirire ndipo mutisimikizire kuti mkatikati mwa anyamata ena amene agwidwa aja, mkatikati mwa anyamata ena amene agwidwa mmene mujamo aja, afuna kukamba zinthu zachilungamo kapena kuti afuna kuzichepesera, ndipo akhala achilungamo, chifukwa mmene mujamo milandu ijatu ndi imeneyoyo. Koma chimene akuchifuna amene aja pamene pajapo, akufuna agwire pamene paja wina wake, ena ake amene akhale mboni zaboma ku milandu imene ikubwera kusogolo. Zimenezo ndikuzisiya, koma point yanga ndionena kuti sindikuona ngati pangakhale ndi nzeru kuti anthu achipani muzisonkha ndalama, amenenso munali akuluakulu nthawi ya boma ija, ndiye tizipereka kumabelo, ndiye tizithamanga kuma media ndikumakanena mmene tikumanenera muja. Izizi zikungopereka impression yonena kuti anyamata aja ndithu amatumidwa ndi anthu akuluakuluno, ndipo kuti anyamata aja amagwira ntchito mosatira malamulo amene amalandira kuchokera kwa munthu wina wake kapena ena yake wachipani, chifukwa chokuti palero lino mukuthamanga kufuna kukawapanga support, palero lino mukuthamanga kufuna kukawapasa chitetezo. Kodi chabwino, akatuluka, benefit imene ife ngati MCP tipeze ikhala chani? Zimenezo zikufunika kuzita kuziwunikira bwinobwino. Ndikhoza kutero, ndikhoza kutero. Komabe choyambirira ndithokoze kuti inu akuluakulu achipani mwaganiza zokuti tikhale ndi kanthawi kamene tikhonza kuwunikira za zinthu zimene zachitika masiku amenewa. Komanso chachikulukulu ndithokoze inu bwana President achipani cha Malawi Congress Party. Ndikuthokozeni kuti lero lino mwachitenga chinthu chopambana kuti mukhale nathu, mukhale nafe pa kamkumano kameneka, ngakhale kuti mwina kakhala ngati kapa WhatsApp, kokuti mwina tingopereka maganizo athu ndi mmene zinthu zilili. Komabe chimenecho si chinthu chophweka. Ndikuthokozeninso inu aneneri athu Mayi Jesse, inu wa Chimwendo Banda, zikomo kwambiri. Zimakhala bwino ndithu kuti pamuzi pakachitika chinthu tizisonkhana ndikufunsana nzeru, ndiye ndikukuthokozani kwambiri. Ineyo funso langa limene ndimafuna kufunsa ndi lokhuza mmene zinthu zilili kunjaku, kuti kuchokera siku limene apolisi anamanga anyamata ena amene akuwaganizira kuti ankasogolera zinthu za upandu nthawi imene ife achipani cha MCP tinali mboma, zina zonsezo zachitika, koma pali chinthu chimene chikuoneka ngati kuti chikupanga trend kwambiri pa social media, ndi nthawi imene olemekezeka Mayi Kabwira, monga ngati onenera chipani, munapezeka kuti malo ena analankhulapo kunena kuti tipempha amabungwe kuti athandize, chifukwa mwina ifeyo ngati achipani cha MCP tikutani, tikuziona ngati kuti mwina zinthu zija zalowa ndale. So funso langa limene ndimafuna kufunsa ife pandiona kuti kodi zimene zijazo zimene zikunenedwa zija Inuyo a president achipani, Dr Lazarus Chakwera, munadziwapo kanthu kuti lero kukanenedwa manenedwe a mtundu umene uja, ndipo munauvomereza kuti eya, kaneneni choncho? Ndikufunsa zimenezi chifukwa it has drawn different reactions malinga ndi mmene ananenera. Ineyo ndili ndi mantha, ndili ndi mantha chifukwa tikuonesa kunena kuti property ija, kapena ndinene kuti anthu aja amene amangidwa aja, akuonekano kunena kuti ndi property ya chipani, ndipo kuti ifeyo kuno ku chipani cha MCP tili wokhuzika. Zatikhuza kwambiri kuti anthu ena a ife amangidwa pa zifukwa zimene ife sitikutha kuzimvesesa. Pa chifukwa chimenechi, mwina ndi chifukwa chake tikutuma mneneri ndikumapita kumakapereka support kumakhoti kuja. Ndipo pa chifukwa chimenechi pali nkhani ina, ndipo ndizoona kuti anthu ena amene ali akuluakulu achipani, tisanene kuti anthu ena, koma ngati ujeni bwana Chithyola amene ali a speaker a Nyumba ya Malamulo pamene ndikunena pano, komanso tili ndi honorable general, secretary general Achimwendo Banda, akabwira ndalama inasonkhedwa, kapena tikuti ikumasonkhedwa, mukumapezeka nawo pa ndandanda wa anthu osonkha ndalama ya belo. Komanso papezeka mphekesera kuti izo ndiye, I'm not sure, I'm sorry, ndiye chabwino ndisazinene, koma pakupezeka mphekesera kuti pakupezeka ndalama zina zimene zikumapita ku mabanja amene akumaphikira chakudya kuchinthu kuja. Ineyo mantha amene ndili nawo ndionena kuti we are making things more complicated. Ngati chipani cha MCP tikupanga ziganizo ngati zimene zizi, ndiye kuti tikupanga zinthu kuti anyamata aja zalimbire, ndipo kuti pali mphekesera zina zimene zikumveka kuti kumene kuja ana akukula, anyamata aja akukula mtima. Ineyo zimene zindili nazo mantha. So zikuoneka ngati kuti ifeyo chipani cha MCP as a whole, we are concerned with the arrest ya anthu aja, ndipo kuti tikuchiona chinthu chofunikira kwambiri kuti titengepo gawo popita ndikumaka kuyesesayesesa kuti mwina kapena ngati kutakhala kotheka anthu aja atulusidwe kuti asayimbidwe mulandu wina uliwonse. Pepani bwana president, pansipo ndapanga attach ka video clip ka Namiwa akutani nthawi imene amapangidwa assault. Mmene kakuonekera ka clip kamene koko, bwana, ndi nonse amene mukumvera apa, kakuchita kuoneka. I don't think kuti mulandu umene ujawo pangapezeke pena pake pothawira. Zili clear. Izizi zitipase ife umboni kusonyeza kuti anyamata ena mwa anyamata aja sabwererako kumene kuja, sabwererako. Ndi mwina kapena nditayimirapo mpaka kuti ndimve kunena kuti yankhulano ndi lotani, kuti kodi zimene zikuchitika zija ndithu tinene kuti bwana president Lazarus Chakwera, amene muli a president athu achipanichi, munapanga affirm, did you stamp kuti kaneneni zimenezi pofuna kuti tionese ownership ya katundu uja, kuti anyamata aja ndithu ndi athu a MCP, ndipo ife tikuwapanga support, tikuwayikira kumbuyo? Kodi zimene zija tikuzipanga under the capacity ya chipani, kapena wina aliyense akupanga react monga mwa iye yekha?